Eh, banyak badagiang pulang. Yo sero jadi panitia ko. Eh, dek, dek, dek. Ko bobok kaki jawi ka pempek pulang ko, dek? Iyo, panitia lah. Oh, tantang panitia buliah bobok kaki jawi ka pempeknyo, bobok sadonyo ko dagiang lah tigo kantong lah. Buntuik lo. Tu lidah lo tu mano? Ayo, ah, ko. Yo, biaso emang mode ko dah. Dulu mode ko juo nyo. Diak, itu kebiasaan buruak tu mah, Diak. Jan dibiasoan. Ubah yang kayak gitu-gitu tu. Mentang-mentang panitia tu ko awak bawa sasado pulang. Ndak usah untuak tu doh. Urang ko kurban untuak urang banyak, Diak. Ndak untuak Adiak doh. Iyo, awak kan urang juo. Dah awak bausaho tadi mah, mandabiahnyo mah. Diak, kalau di panitia tu ikhlas, Diak, sukarela, Diak. Ndak lagi ko barok-arok mode ko, ko ndak, ah, namo ko, ndak usah mode ko, Diak. Mandabiah tu payah tu dah, harus pandai-pandai awak, ndak sado urang bisa tu doh. Diak, kalau kau panek mah, kalau kau payah mandabiah, suruah urang lain, Diak. Jan jadi panitia kalau mode ko, ko mode ko, ah, ko. Ndak elok dek ko, Diak. Diak, banyak urang uda-uda pun bisa mandabiahnyo, Diak. Cuman uda kalau jadi panitia dulu mah, ndak pernah uda mode ko doh, dagiang kurang sadonyo gitu ah. Jatah di uda se, an diagiah jatah kurang, itu nyo uda ambiak, mode ko, ah, ko, mode ko, ko. Yo, apolah salahnyo dah, awak kan panitia mah. Eh, Diak, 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 tu rakus samo tu mah, Diak. Ndak buliah mode tu doh. Elok-elok je lah karajo tu, saketek. Urang ko makan tu disabuik tadi. Urang ko kurban untuak urang banyak, ndak untuak Adiak doh. Ah, tu baa lai dah nyo, tabaok dek awak pulang ko. Deh, Diak, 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 Diak. Kini baru manyabuik padahal tabaok pulang. Iko lah, Diak, ah. Mari tigo potong kaki jawi tu, Diak, ah. Jo lidah buntuik tu, ah. Tu dagiang tu duo siko. Dah dapek kupon dah. Ah.